It is pink color. Ini adalah katak, teman-teman. Wah, keren! Amazing, teman-teman. It is gray color, teman-teman. Ini adalah panda merah, teman-teman. Amazing! Top Marco Top, teman-teman. It is orange color, teman-teman. Ini adalah singa, teman-teman. Amazing! Kita lanjut ya, teman-teman. It is green color ya. Ini adalah hewan gorila, teman-teman. Amazing, teman-teman. Next. It is blue color, teman-teman. Ini adalah kungkang, teman-teman, yang biasa hinggap di pohon. Amazing, teman-teman. Oke, kita lanjut.
It is panda, teman-teman. Lucu ya? Wow, keren banget, teman-teman. It is purple color, teman-teman. It is hewan cheetah, teman-teman, yang larinya kencang. Amazing, teman-teman. Kencang banget, next ya. It is orange color ya. It is serigala ya, teman-teman. Wow, keren banget ya. It is white color ya, teman-teman. Ini adalah tokek ya, teman-teman. Next ya, teman-teman. It is orange color ya. Ini adalah kepiting merah ya, teman-teman.
Wow, keren banget. It is green color. Ini adalah harimau ya teman-teman. Wow, keren banget. It is blue color. Ini namanya burung hantu ya teman-teman. Wow, keren banget. Lanjut ya. It is pink color.